ខ្ញុំប្រកាសរណាមកភិមមានឱកាសត្រូវទទួលភារៈលើកឡើងនៅព្រះធម៌ទេសនាសម្ដែងសពសាយជូនដល់បងប្អូនយោមៀតអ្នកកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាក៏ដូចជាពុទ្ធបរិស័ទនៅក្នុងសកលកម្ពុជារដ្ឋបានស្ដាប់បានពិចារណាអំពីការអប់រំដល់កូនចៅតាមបែបព្រះពុទ្ធសាសនាដូច្នេះនៅក្នុងថ្ងៃនេះ ទូប្រែបង្គំខ្ញុំប្រកាសរណាសូមលើកឡើងអំពីតួនាទីកតបកិច្ចរបស់កូនចៅដែលត្រូវគោរពបដិបត្តិចំពោះមាតាបិតាមកសម្ដែងជូនដូចតទៅនេះសាធវោអស់លោកអ្នកសាធុសពបរោះប្រុសស្រីទាំងឡាយរស់នៅក្នុងសង្គមបច្ចុប្បន្នដ៏កំពុងតែមានការរីកចម្រើនរុងរឿងជាលំដាប់ដែលសិតសឹងតែថាសម្ភារៈនិយម ឬក៏បច្ចេកវិទ្យាសម័យទំនើបដែលយើងនឹកស្មានមិនទាន់រត់តាមសឹងតែមិនទាន់នេះបើសិនជាមិនមានធម៌សម្រាប់អប់រំទូមានក្រានរំលឹកដល់កូនចៅនោះទេកូនចៅខ្លះក៏នឹងអាចភ្លើតភ្លើនបែរទៅជាបង្កទុកលំបាកដល់មាតាបិតាអាណាព្យាបាលរហូតមកដល់មន្ត្រីរាជការស្ថាប័នសមត្ថកិច្ចគឺថាឈឺក្បាលវិលមុខ លំបាកដោយសារតែទង្វើរបស់កូនកូនមួយចំនួនដែលប្រះចាកអំពីសិលធម៌ច្បាប់សម្រាប់ជនជាតិយើងតាំងពីបុរាណកាលមកនោះនៅក្នុងសាសនាបានអប់រំទូមានព្រានប្រដៅដល់កូនចៅទាំងអស់ឲ្យគោរពតាមតួនាទីភារកិច្ចរបស់ខ្លួនជាកូនល្អដោយដែលចាស់ចាស់បាននិទានថាកាលពីសម័យដើមកូនប្រុស កើតឡើងគេឲ្យរៀនច្បាប់ប្រុសកូនស្រីកើតឡើងរៀនច្បាប់ស្រីដើម្បីគោរពបតិបត្តិខ្លួនឲ្យសមរម្យរស់នៅក្នុងសង្គមប្រកបទៅដោយភាពថ្លៃថ្នូរប៉ុន្តែអ្វីដែលប្លែកនោះក្មេងសម័យសពថ្ងៃរៀនសូត្របានជ្រៅជ្រះក៏ប៉ុន្តែមិនសូវជាបានសិក្សាអំពីប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ឬក៏ច្បាប់សម្រាប់អប់រំទូលមានខ្លួនម្ល៉ោះហើយបានជាមានការប្រព្រឹត្ត សកម្មភាពផ្សេងផ្សេងខ្លះដែលខ្លួនកំពុងតែយល់ថាខ្លួនឯងធ្វើនឹងត្រូវខ្លួនឯងធ្វើនឹងល្អទាន់សម័យប៉ុន្តែអំពើទាំងនោះគឺជាអំពើអន់អំពើមិនល្អដែលចាស់ចាស់ទុំគាត់ធ្លាប់គោរពច្បាប់គាត់ធ្លាប់កើតមានបទពិសោធន៍មុនយើងគាត់អាចវិនិច្ឆ័យគាត់អាចវាយតម្លៃថាយើងជាមនុស្សធន់អន់គឺជាមនុស្សមិនល្អមានលក្ខណៈមិនសមរម្យដោយប្រការជាច្រើនតាំងពីការរៀបចំខ្លួន តាំងពីការរៀបចំកាយវិការកិរិយាមារយាទនិងការប្រើប្រាស់ពាក្យសម្ដីនិងសកម្មភាពផ្សេងៗដែលទាស់ស្គមស្គងជាមួយនឹងចាស់ចាស់យើងគិតថាល្អតែខ្លួនយើងប៉ុន្តែចាស់ចាស់មិនបានឲ្យតម្លៃថាល្អឡើយបុរាណបានពោលថាវប្បធម៌រលត់ជាតិរលាយវប្បធម៌ពុនរាជាតិកាន់ការចង់ឲ្យជាតិខ្មែរយើងរុងរឿងក៏ជាការផ្នែកមួយដែលយើងត្រូវថែរក្សានោះគឺវប្បធម៌ហេតុនេះហើយបានគ្រប់ស្ថានីយវត្ថុទូរទស្សន៍ ខិតខំលើកតម្កើងតម្លើងពីវប្បធម៌ជាតិអប់រំតាំងពីការស្លៀកពាក់សកម្មភាពការប្រើប្រាស់របស់ផ្សេងៗការនិយាយស្ដីជាមួយចាស់ទុំនិងថែរក្សាពិធីមានពិធីបុណ្យទានពិធីការជាដើមអាចលើកតម្កើងតម្លើងអំពីជាតិរបស់យើងវប្បធម៌របស់យើងឲ្យរុងរឿងទាន់សម័យនឹងគេទោះបីសម័យរីកចម្រើនប៉ុណ្ណាយើងទាញយកប្រពៃណីរបស់យើងឲ្យទាន់គេដដែលយកវប្បធម៌យើងឲ្យទាន់គេដដែល ជាក់ស្ដែងឧបមាដោយពិធីបុណ្យចូលឆ្នាំភ្ជុំបិណ្ឌឬក៏បុណ្យទានផ្សេងៗដែលជាប់ទាក់ទងដល់ប្រពៃណីជាតិខ្មែរយើងអញ្ចឹងគេត្រូវលើកតម្កើងតម្លើងដោយធ្លាប់លឺតាមបញ្ជុកទូរទស្សន៍លើកតម្កើងតាំងពីល្បែងប្រជាប្រិយល្បាំសិល្បៈសពបែបយ៉ាងដែលជាអត្តសញ្ញាណជីវប្បធម៌ជាពលឹងជាតិយកមកឲ្យកូនចៅបានដឹងបានលើកគោះរំលឹងក្នុងសម័យថ្មីពួកបរទេស ទាំងឡាយគេអាចសម្គាល់យើងជាខ្មែរបានដោយសារអូគេរាំគេច្រៀងគេលេងសិល្បៈតាមបែបខ្មែរអូនេះជាខ្មែរតាបើសិនជាយើងភ្លេចខ្លួនបន់ចូលឆ្នាំខ្មែរប្រពៃណីខ្មែរអីយើងមិនបានយកបែបបទជាខ្មែរមកសម្ដែងមិនបានរាំច្រៀងសិល្បៈតាមបែបខ្មែរស្លៀកពាក់តាមបែបខ្មែរទេនោះគេមើលទៅមិនដឹងថាជនជាតិអីឲ្យច្បាស់លាស់នោះទេព្រោះយើងមិនបានទ្រទ្រង់វប្បធម៌ប្រពៃណីជាតិយើង ឃើញលក្ខណៈបែបនេះហើយដែលជាសញ្ញាមួយគួរឲ្យព្រួយបារម្ភជាពិសេសពិធីបុណ្យស្លៀកយ៉ាងម៉េចពិធីការស្លៀកយ៉ាងម៉េចចូលកម្មវិធីធំតូចស្លៀកពាក់យ៉ាងម៉េចប្រើពាក្យសម្ដីយ៉ាងម៉េចហើយភ្លេងបទចម្រៀងប្រើប្រាស់សិល្បៈ
không bị thi bon bị thi ca bị thi chỗ năm kê trâu vô lên ấy mà pra kê trâu pra sẽ là bạc bẹp nà đời xa dương mình ban sắc xa thay ra xa bộ bây này vật thó miền ca phòn cho lòng miền ca thư ấy tam tầm nương chất khá rồi hốt đo cho bộ cho bó vị thi bon vị thi ca bon sọc bon ấy xanh cư miền phiếp mình lo đại trả tung quạt ai đi còn bàn tần năng hai đàn hai thà dương con trai tầng ốc cua tài nôm khá nê thay ra xa bộ bây này mở động vật thó xâm rạp và tê chiếc dương phòng đài đòi lại khu nông tu này ti chỉ con trai mẹ ở ban bằng cao bằng hạt bằng riêng tùm nốt bằng rong ở riêng ở sâu màu chỉ con tha tập bén xa nông ở xây con bỏ xa rây xa nông mà đa dự bốc rút mà đa dự bốc bạch tứ kê chú mô mà đa dự bốc nữ nâng con tăng lái để miền cát tình nhu nữ bốc mà đa ai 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 bốn ở riêng nữ lục tăng bầy ọt bì mà đa ọt bì ở bốc tứ ta ha học sắp bát sắp cao sắp chân năm rồi chân năm tiết mà đa dự bốc đôn ta dương tăng ọt nâng cứ quát bạch chân bị tật đầy ni miền tây dương chỉ con trai tây chi mà cha tật đây ni và to tiệt quạt bay con trai sắc xa riêng sâu thay đã xa của bay nơi đó là o là bỏ đồn ta dương đang bay ở dương nơi tại can ban thay đã xa tùm niêm nâng ban rồi bỏ miền đá bay đá nâng hai cái hai thà con pro sấy non mà đà dục bốc chẳng ban chi lục ở can tam tùm niêm tùm loa con đó là o nô con không ông của Phật giáo sơn lục trai chỉ bay bực hết ประเภท 1 ហៅថាអវជាតបុត្រជាកូនអន់បំផុតប្រភេទ 2 ហៅថាអនុជាតបុត្រជាកូនធ្វើកណ្ដាលប្រភេទ 3 ហៅថាអតិជាតបុត្រជាកូនប្រសើរខ្ពស់លើសមេត្តាបិតាកូនមាន 3 ប្រភេទនេះលោកថាកូនដែលជាអវជាតបុត្រនឹងបើសិនជាមិនកើតមកល្អជាងកើតព្រោះកើតមកហើយធ្វើឲ្យម៉ែឪរងទុកលំបាកអស់លៀបអស់យូរអស់កេរឈ្មោះខ្មាស់អស់ភូមិផងរបងជាមួយខ្មាស់អ្នកស្រុក ហើយកូននេះឯងគេថាបើកើតមកហើយស្លាប់ទៅវិញក៏ក្រាន់បើជាងនៅរស់ទៅទៀតពីព្រោះថាបើសិនជាស្លាប់ទៅមិនសូវបានធ្វើបាបម៉ែបានយូរហើយបើនៅរស់ប៉ុណ្ណាធ្វើបាបម៉ែឪប៉ុណ្ណោះធ្វើឲ្យម៉ែឪទឹកភ្នែកអញ្ចឹងកូននេះឯងគឺជាកូនមិនល្អដោយកូននេះគ្មានសិលធម៌នៅក្នុងខ្លួនគេថាកូននឹងមានធម៌ 4 របស់គេដែរគឺអបាយមុខទាំង 4 លបែងស្រីស្រាលបែងពាលាភ្នាល់គ្នាដើរលេងហួសពេលវេលាសែបគប់បាបប្រមិតនឹងសេចក្តីខ្
ចិត្តចេញរត់ចោលពីសាលាម៉ែឪខំតស៊ូហាលក្តៅហាលថ្ងៃហាលភ្លៀងហាលខ្យល់ឆ្ងៀលឆ្ងៀលទោះបីនឿយហត់តោកយ៉ាលំបាកអស់កម្លាំងហូបបាយកកហូបបាយក្តាំងឃ្លានហូទឹកមាត់ស្រក់ទឹកមាត់មិនហ៊ានទិញនំចំណីឆៃបរិភោគឡើយដើម្បីថែរក្សាទ្រព្យសម្បត្តិទុកឲ្យកូនបែរទៅជាកូនមិនបានយល់ពីអារម្មណ៍នឹងការនឿយហត់របស់ម៉ែឪ អាចយកលុយកាក់ម៉ែឪទៅបំភ្លេចបំផ្លាញប្រព្រឹត្តគ្រឿងញៀនគ្រឿងញាមឬក៏ធ្វើអំពើប្រទេសផ្ដាស់ដែលប្រះចាក់សិលធម៌រហូតដល់ប៉ះពាល់ដល់ខ្លួនឯងផងដល់ឪពុកម្ដាយផងដល់សង្គមជាតិផងនេះហើយដោយសារកូនមិនបានប្រព្រឹត្តនៅធម៌សមរម្យជាកូនល្អរបស់មាតាបិតាមានតែជន់បលិចធ្វើឲ្យគេឈ្មោះដល់ល្អរបស់ម៉ែបានលិចបានខ្មាស់គេម្ដាយអាប់មុខអាប់មាត់ដោយសារតែកូននេះ ហើយកូននេះក៏មិនបានមកធ្វើបន់កតញ្ញូចម្រើនបជនចាំម៉ែចាំឪទេមានតែចូលក្នុងផ្ទះត្រូវការយករបស់របរពីម៉ែពីឪអស់យកលុយយកកាក់មិនបានធ្វើបន់ឲ្យគាត់ហើយក៏យកលុយយកកាក់គាត់អស់ទៀតមិនបានសងគុណគាត់ធ្វើឲ្យគាត់ខ្មាស់គេធ្វើឲ្យគាត់យំចែកស្រែកទួញដែលគាត់ខិតខំចិញ្ចឹមលៀងខ្លួនយើងតាំងពីតូចរហូតមកទល់ប៉ុណ្ណេះទីបំផុតនៅតែធ្វើឲ្យគាត់លំបាកទៀតកូនបែបនេះហៅថាអវៈចិត្តបុត្រដូច្នេះ ញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទណាដែលមានកូនជាអវៈចិត្តបុត្រនេះញោមញាតនោះគឺមានសេចក្តីទុកលំបាកយ៉ាក់យ៉ាប់ក្នុងការបីបាច់ថែរក្សាចិញ្ចឹមរហូតដល់ចាស់ហើយក៏នៅតែយំទឹកភ្នែកដោយសារកូនប្រភេទនេះនេះកូនប្រភេទទី1កូនប្រភេទទី2លោកហៅថានុជាតបុត្រកូននេះឯងគឺជាកូនបន្ទាប់បន្សំអាចកាន់តាមទំនៀមឪពុកម្ដាយបាន កូនណាកាន់តាមឪពុកម្ដាយធ្លាប់មានសទ្ធាមានសីលៈចក្កបញ្ញាថែរក្សាប្រពៃណីបែបណាកូននឹងក៏កាន់តាមគន្លងទំនងរបស់ម្ដាយឪពុកចេះដឹងគុណទោសខុសត្រូវដូចម៉ែដូចឪអញ្ចឹងកូននឹងម៉ែឪអាចអូសទាញអាចអប់រំបានជាកូនល្អប្រពៃកូនទី3ហៅថាអតិជាតបុត្រគឺជាកូនប្រសើរលើសជាងមាតាបិតា ចំនួនម៉ែចំនួនឪមានសង្គ្រាមចម្បាំងរាំងជុលម៉ែឪមិនបានរៀនសូត្រជ្រៅជ្រះប៉ុន្តែម៉ែឪមានកម្លាំងខិតខំតស៊ូរត់ទ្រព្យសម្បត្តិដើម្បីទុកចិញ្ចឹមកូនឲ្យកូនបានរៀនខ្ពង់ខ្ពស់ម៉ែឪមិនបាន
miền trọp sầm bạt tràn cho ngoài côn miền mẹ ơi giặc cho ngoài côn sờ nóc mẹ ơi lưng ngất lưng ngóng cho ngoài côn che mà lo hai khát không to su ri tham đam bay chân châm tầm nóc bầm rong côn côn này bọc cọp đòi của lon thò riêng ban chơi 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 người phục mà đai bập bật thò là o che mà đắc nom crom crua sa phục mà đai ơi là o tam khluôn xong đôi khbuôn bập bột tất sa sna lục bồ tộc tha chỉ côn bật đất chỉ côn mình chỉ giọt chỉ côn này giọt thay chỉ côn miệt chỉ côn prạ côn năng ai cứ miền thò buồn giáng chỉ bật đất thọ bồn giang tì môi hàu thà át tạ sọt thị thưa khuôn anh ở bàn lọ riêng sâu để bàn chè đăng khuôn anh và bật khuôn anh trăm trời lọ tì pi bà sọt thị mò đặc nòm bong ôn con trao nhiệt phao sần đàn riêng liên ở chè và bật lọ đôi khuôn đài tì bay sang cả hạ chè sần đau xung khuôn đôi nhiệt phùm phong rồi bong chỉ môi tì buôn cắt nhu chỉ nẹ đăng khuôn miệt đà bày đà đăng côn kru ô phở chia dê cha đăng côn thân ạc đất nôm đăng côn đo bột tử xa xa để đất nôm mà nụp ao chế đăng côn tu khó trai phá lời lò ạc rõ chìm mà nụp miên thoa cắt tử nhu chùm phua miệt đà bày đà đổ chế nè côn này anh hào thật côn bẩn đất dương cái xe biệt bẩn đất nế vì phần này bột tử xa xa vì bà lây dô mò phá cứ xâm đáy từ lưu mà nụp đà bật lò bạp nâng anh mà nụp nà đào chìa nẹ bật lò đổ chế nè hào thật bẩn đất ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងប្ររូបថាទូនេទីរបស់កូនដែលត្រូវប្រតិបត្តិចំពោះមេត្តាបិតានោះមាននៅក្នុងសគិលកៈសោតឬហៅថាសង្គិលោវេទសោតនោះថាភតោនេសង្ហរេសាមិកាលពីដើមម៉ែឪធ្លាប់ចិញ្ចឹមយើងដល់ពេលឥឡូវគាត់ចាស់គឺមេត្តាបិតានឹងចាស់យើងជាកូនចៅគាត់បីចិញ្ចឹមគាត់វិញទី 2កិច្ចចាំងនេសង្ហរេសាមិ bởi quạt miền cách rồi vốn ai nà ni mùi con trái của xâm rạp phá ca nghe dương một chúi ca nghe quạt tì bây con là vang sang thập bè xa mỹ bật tế bát thay ra xa bụi phong vông tà cô quạt cầm mau thị lẹ cho tì buôn tì gia chàng và đệ bà chìa mỹ bật tế bát chì nẹ tà tù dọc mò rọt đọc đọc bà bây thay thay la bì quạt cư trọp xâm bát kê à co để quạt rộp bàn mà hỏi nâng cầm lụa tình lụa tì bà quạt ở thơ ấy tục chì xa đầy quạt thay ra xa bàn dù phòng ai chấm này khang quạt sập tứ cứ tẹt khả năng anh nộp tiền xà mi rứt tẹt khả năng anh nộp tiền sợi tệ ao con trai thưa bon tẹt khả năng nộp tiền nộp tư phong chun tử tu nết ti tăng phạm giang này hai cứ tu nết ti sầm rập con trai của rupa để bắt chúng vua miệt đà bảy đà vinh con na ban thưa tam tu nết ti tăng phạm này cứ chỉ con lo chỉ con là vô thay chỉ con mình chỉ dọn bồ đà na cha khăm ai lục ban pu thả con mình chỉ giọt cứ con là dấu thay sọc miên sừng kềm chấm băng rèn chul tàu dạ lủng bạ và bận na kê sập ở ai che từ ruo đời xa con tập đoàn mà đại thay thay ra xa con nâng cứ chỉ con là dấu thay mình nghe sập tài hào mình nghe sập đời xa kềng sạt ra kềng bà hà tham phu tham pol ruo tê và đa nâng thay ra xa con nâng bán lục sầm đánh bồ ra na cha khăm ai tha sầm đầu từ lư con miên thoa của mùi vàng tì muối cứ cô na ban đáp bịa phiền và đáy mai ở đời cô rúp tì pi cô na đại ban chỉnh trăm miệt đa bảy đa đời cô rúp tì bay cô na ban trom chùm ngư thay ra xa chùm ngư miệt đa bảy đa đời cô rúp tì buồn cô na ban riệp trom thôi bon chun miệt đa bảy đa bề quạt slap tì pram cô na riệp trom tục đạ xạ so với rửa thể thiết rồi bỏ miệt đa bảy đa tam xong cua đòi phổ phẩy nấy tì bờ mùi cô na nơi đất rửa lấp đòi miệt đa bảy đa tay thưa bon tẹt khi nào nộp tiền nộp tư ao chỉ rơi rơi được tạm rồi con này anh hỏi hai thằng con mình chỉ giọt cứ chỉ con này dột thay nên là căn thọ bàn phần nắng con nắng anh chỉ con này dột thay rồi được tu tiền miền ban ca việc cùng thì chạy thì chung miền mật thẹt có sất tập mật lọ miền bon có ôn có lọ miền con có sất tập con lọ chụp tận nắng prep tẹt tận nắng thọ chụp tận nhà lọ chụp tận sập bờ rọ chỉ nịch ban prep trung tra sầm đanh thay vô miền tràng pe tràng vi mà chào theo mình là bảo sở tệ tì vì bệ năng thì kẹt chân tệ mìa ta bệ tệ bà răng nà răng con pro srei nà miên thoa cà tình yêu chân châm tùm nộp rong mệt đà bệ đà bà nè từ tì kà lạy nà tê bà đà nơi cục từ tì kà lạy nông tam bây bách tam thay ra xa ca phía con nâng anh oi sốc oi chùm ra nô rô tù tiên miên bàn cà ca việc cùng để chạy chùm rô hôn khlăng chiêng mà hà sân này bà kai chiêng bẹ kà sai kà tha bà kai chiêng rô cừu sợi tật bà kai chiêng bẹ kà sai dồn tiên ao tận đăng quân miệt đá bày đá xông bay tay bà ấn có lược đài sở bè rẻ phì lơ cho kram đai nia ta lây tê và bót xua tham hà ri thua anh cung nà na bà ấn tha nà na đăng quân là phục mà đai cổ rục khao khai tờ cô riêng cho bong chèn châm mai châm ư ấy chỉ đàm nâng thua anh cung cổ rục nà nâng đôi chân này nà na miên thoa cà tình yêu ní cứ tha tê và đá
crop tea kalang tam bay bạch thai ra sa ka pi ai kon nang ban sik dai sok chamrong chamran chi rieng rohot to teu sa thavo os lok neak sa thu sop borok prok srey tang lai khnong tu niti jeung chi kon chau doich samai sop thngai nih ta jeung nak meul khoeng tha jeung chimpeak bomnol nana ke te ruh rien mien chivit sop thngai tang pi jeung kaot mok tol paneh ta jeung hop bai mai os proman chan mneak ot dang tang pi kaot mok tol paneh tao jeung prae prah samleak bompeak mai au khao aang mai au os proman ka play mneak ot dang nih hoy banabat bachai keu chenghan banabat nang keu chepeak banabat ta bachai kot ri ae kreung sleak peak nih keu chempeak chaiwara bachai kot rop mon os hoy cho chamnai nae tang pi kaot mok tol papan neh tao deik ketel khnoy phuy mong mai tang a thveu aoy lahai tang a thveu aoy chaes nang os proman ka play mneak tha ot dang nih hoy keu senasana bachai da jeung chepeak kot rop mon os hoy cho tang pi kaot mok tol papan neh ta jeung lep thnam mai os proman krob hop phesichea tuk kroj tuk kok mai os proman kaeng tha ot dang rop mon chneah ncheng hao jeung khoeng tha ke lien na phesichea bachai ko jeung chepeak kot rop mon os ban che knong thoa lok tha ruh rien mien chivit mok papan neh doy sa na na ayang khao ka yao rupai cha to maha putikao meta petika sambhavo autana komma sa ojayao rup rieng kai nei kon proh kon srei da mien vaivattaniea ka chamran kan lang thum lang che lomdap pan neh doy sa na na doy sa maha putturup robos mada yepok keu sach jeung ban pi sach mae sach au chang jeung ban pi chang mae ning chang au oy mao sasai jeung ban pi sasai mae sasai au oy mao chiem jeung ban pi chiem mae chiem au oy mao doichneh toh bai jeung pol tha khnyom teu ro totuol tien nih teing lan luy khluon aing teing pteah luy khluon aing teing dai luy khluon aing khmien ban kei ako ai pi mae pi au doich kapeu te kapeu apeu ban kei ako pi mae khnyom at ban te mon bach pol te pi pruoh jeung teu ro totuol tien khluon aing men pan jeung ban dai na cheung na teu cheung nang dai nang cheung robos mae robos au aoy dae nang doichneh neu ta phiek hun mae khnong nang a dael doichneh hao jeung khoeng tha che peak kot na đòi xa tất đó mà đai thay bài tất nôm chấm nay đem mà đai ở bốc khát không chân châm bay bạch thay ra xa tư bù riêng miên chỉ vật màu bàn mình men con pro con xây cát lang ruột đại anh anh nụ tê to là mà đai ở bốc khát không chân châm to su bay bạch tư bù riêng miên chỉ vật màu bàn tùm rộm dương ruột bà bàn này mà đai ở bốc là to su tư cắt lưng tam stung tam bang tam prek te le ka pong te chung chok chrok chruoh chrong chlong dong o samot chul la sa chul la sai pathoy chivit ning opasak kruoh thnak ka peu chlam mako yo chivit te pathoy oy ta ban luy mo chinchem kon mdae yepok khlas tiet rok rien tantrien knong prei phnom krom thmo pathoy ning chmngư chanh ase rpuh sat kaach sat toch sat thom yo chivit te pathoy opasak kruoh thnak dam bay yo luy chinchem kon khlah te ro totuol tien srok 1 srok 2 khaet 1 khaet 2 dam bay yo luy mo chinchem kon prot prah mae au bong paon kon chau srok kamnat to su dam bay na na dam bay yo luy mo chinchem kon oy kon ban rien sot oy kon ban sliek peak ban hop chok ban robos prae prah toan samai ke kon chong ban moto chong ban kong to bay mae au khmien ko sok chit luok nih luok nuh ro teing tumnuk bamrong oy kon oy kon sliek peak chou songkum ke choh mien khao aal mien nilaka kreung alangka sop yang mai ơi khlas aon kba ta trok oy ki prao doich kae doich ma ki prao li reik tu saeng yang na aon kbal oy ki prao ki sdei ki nijey ki chee ki tha yang na ko doy oy ta ban luy kak mo chinchem tumnuk bamrong kon khluon aeng khlien hou tuk mot trok tuk mot ko ri tham mon hien boriphok dae dam bai than som luy tuk oy kon tumrom kon ruh rien mien chivit ta opok mdaay to su lombak yak yap baep na khlas nẹt là hiền rô si kênh cập lập không quay và đốc cụt của bong và tông và lực nên chinh phút kê của họ kê mà bắt kê mà chấp mà cạn mà sen hiền lụa đô bằng rốt bằng rác sát thiết tưởng ruột đất lương che prê cặp đây đạch sát bằng bắt chỉ bất sát đồ tây bằng rốt bằng rác sát đồ tây ao tập bàn lôi bàn cạ mà chỉnh châm côn ba bạc cam ấy còn ọt kết ọt khoa thế sầm khăn ở côn ru mà lọ hơi ở lấy côn ru riêng bên chỉ vật bàn và bàn này hơi cài mai miền ba bạc cam chỉ môi nhẹ thằng ọt nốt na chẳng hai ban kể ao côn trai nức rồi lực hơi tha tùm rom ru riêng bên chỉ vật và bàn này ta mai lục bạc vàng na côn can là thôm cứ tha ao lôi can là tràn tăng bị tối mai thọp bọc khao ai vào dương và man đong mà nhẹ ngụt tật đọt cái là dương và man đong mà nhẹ hơi mai đọt ao cái lạnh na khla
tha cái lái na có cái đo cái lái na có cái cuộn cái bao cái nhi cái nhụ cái liêng bao khả ai ở dương sập bẹp giang tăng thì tôi mò ra hốt và bắn này cứ tha rọp mình chứ nè à lấy đó là quạt vây chặt vây hai cua từ côn từ nục bầm rong trong phần đàm vây cho dương ngụt tật ở mai sao mai ngụt tật ở dương hai nơi Obama tham mai ngụt tật ở dương bàn pi pòn đong cho côn trai ngụt tật đọc khai lại mai bàn pi pòn đong sao mai khnhi hai đồn nơi thanh nơi tê tận năng hai bàn thay dương chuẩn bị quân miệt đa bay đa khăng na tùm rom dương thông nê dục và lục ngật và pin và bơm và lâm và bay và bạch pleasure thật tập học thật tập lập bắp ấy to su côn chư côn là biết dục và lục từ tam về tam mong vô kê đang bay âm một chia ba côn tô bay lụa đầy lụa ly lụa sai chúng ca lụa lăng ca bò bò giang na ao từ côn ban chia mẹ ơi sóc chất tầng o hỏi đó là riêng ca là cụ từ tiết từ o lôi ca là tràn riệp chom ca nghi ở côn riệp chom riệp ca ở côn ca hỏi bánh chay trọp sản bát ở côn côn khla cái tia trong ban là cha nịch luôn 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 nịch lên đi mai ơi che thật bị tam côn xây lui kia bò kia mấy cái đó ơi tập côn ban pin mộc pin mòn riệp ca hơi côn cái sơn nóc sọc sùi cũng toàn ban xong côn ấy mai mai nó cổ xong còn non kia một toàn rui sùi buồn phong à lấy côn cái do trai một nhà và to thế thì đôi chân này hơi phía đẹp mai ơi nâng được căn thật to ba côn mình ban được lực nực đôi chấm nói như thế nhưng khơi thả ba và cảm na nhưng cật mơ cho bà sân chim mai nâng anh quạt mặt chất chui kịch ca nghe dương dương mình bà tê phần rương khá dương từ prai quạt và thèm tiết Obama thàn liêng khuôn ao dương chậm dương chỉ bẹp và cháy buồn quạt song mình toàn ruột ngút tật ai quạt nâng dương song toàn ruột à lấy dương đã phía rẽ ở mưa cháy tiết mưa côn tiết bà đôi chân này chọc chỉ bẹp và to tiết hai bàn chỉ không nông bộ phụ tử xa xa nà nít kì ai khôn cháy nâng thật đằng khuôn cứ không rô tử tu tiên tư bạn vây chỉ bay tư vây men không rồi chân này đã luôn vây tì pi rô trọp xâm bát vây tì bay rô bòn của sol à vây tì pi rô trọp xâm bát năng ốt tha nà xam bà tì ở khom prang rô mau cầm tôn thập rực bê lưng nghịch bê kết đau bê ấy bùa dưỡng toàn nâng đà ca toàn thư ca tần tạch tiết dương thư lên ca tư bàn trọp nâng chui tăng luôn dương đài à rẻ ca xam bà tì ở prang thai đà xa trọp cầm áo bát bong còn là gian nằm mất tật ta ở sẹp cục rồi mất lõ lõ để non phân sóc lâu chùm ra có mọi sẹp cục bạp và mất non dương bằng hành ở trọp ai chùm này tì buôn cái hai thật sở mẹ chi vi ta ở chùm châm chì vật ở xa mai châm chì vật đòi tổ bây chè bay chạy lây lộp trọp xâm bạch nâng ở miền bảy giáo có nông xa xa nà lục thạ bánh chi buôn phục hệt in nàng tiêm mị in nàng mang cha mị xa dân nên con thêm mị bảo hữu tê chạy bề mị miền này tha phân hay tì môi xong phẩm nọ cha này tì bì bò cầm nọ thay mây phần này tì bay bò chọc nông chư đồ chơi phần này tì buôn cọp tóc chỉ cầm nọ prin à cả cọp tóc chỉ cầm nọ prin ban đó là dương thôi bon son tiền khla nhôm nhiệt thôi chỉ nằm mưa cho thả tôi bây dương miền trọp sầm bạch tràn phần nào còn đói bây dương ở miền bon tro trong chỉ vật thôi cứ ở dụ dương ở sau ban về anh tê nâng ai slap và dụ clay ban chỉ nông sa sơn này miền trọp sầm bạch phong khát khom lấy thôi bon phong bon cơ so đừng chui tro trong chỉ vật dương ruộng nơi chỉ môi trọp sầm bạch ban du năm từ một tiền ban khi ao lấy khla đang bấy cọp tóc chỉ cầm nọ riêng pu cứ bon mà giang tiết slap ngày nào mối có ban bon nâng chui ở cát chim nuốt tiệp đà vĩnh mà giang tiết miền đà bay đà đồn ta để slap tới của dân ai cho từ phần bon nâng ban chun quả đài này mùi tiết đầy lục hai tha bỏ chọc nông chú đồ chữ ban đo ca trình chăm chỉ vật luôn anh bù dương trời ca hộp chọc rồi tháng ngày rồi hốt đo dương thư ca lên cát của trời ca trọp xâm bạc nâng xâm rạp hộp chọc rưu của dương miên chung ngư chư ở biết bộ phát xạ của thân ấy có ban trọp nâng chùa dương ban đá ban lục ai khom prang rô tục ai hào vì nâng nà miên trọp chán của ruộng bàn dù tên nâng nà trọp tới vừa lôi ọc cạp chìa bà lấy tới chung cá ai miên bà nhà nâng ai để dùng khlây tạm nâng chẳng tới đai bàn lục ở prang triêm tục bẩm rong tục ai chùm này phần này mùi tiết đèl hai tháp bò bẩm nó thầm mấy bàn đó ca chìm chăm côn trái bọc srei khả nề cả làng máu trời ca rù riêng mình chỉ vượt trời ca riêng sâu thị liệu vẹ hộp chốc đồ chứ nè trời bài anh trọng nông ở phần này tục chăm côn ai phần này xâm khăn chìm kê cứ mùi tiết cứ song bẩm nó cha hả cho song bẩm nó cha chỉ vẹ bẩm nó là nà kê lược làng kháng đàm bánh mạnh nông hơi
ថាហូបបាយម៉ែអស់ប្រមាណចានស្លៀកពាក់ខោអាវម៉ែអស់ប្រមាណកាភ្លេដេកទីលខ្នើយភួយមុងម៉ែអស់ប្រមាណកាភ្លេលេបថ្នាំម៉ែអស់ប្រមាណគ្របម៉ែឲ្យងូតទឹកបោកកតូបបោកខោអាវឲ្យយើងអស់ប្រមាណដងដូច្នេះហើយយើងជិះពាក់មេត្តាបៃតាខ្លាំងណាស់ឥឡូវមិនត្រឹមតែជិះពាក់ខ្លួនឯងជិះពាក់ទាំងឲ្យមើលចៅឯប្រថែមទៀតផងនោះអញ្ចឹងត្រូវតែដោះកំណល់គាត់គឺបាយមួយផ្នែកទៅសងកំណល់ចាស់បានដល់ចិញ្ចឹមម៉
con trai chân chăm cọt tụm nục bầm rong cọt chong đam cọt tới thưa bon chầm rần chun ấy chun cọt hơi xông khăm ma tu cọt rồi tập chun cọt xông khăm ma tu cọt cầm áo cho cam pia cam pia giang na chun cá thọ prà mai prà ư nắng đòi dịch đây bầm mát tới khai cá tới chia nhom bằng rơ kê rộp liên san chnam rưu cọt tới chia cô cọ bay tầm đây xe chia đam đào kịp prà ô hả tê rộp liên san chnam rừng môi tiết của dương thọp sầm lọ sầm lăng thôi mộc cả nhây cả nhau đặng mai ơi pô bịa mình xong rôm ấy chỉ môi quạt cát lang mâm mộc cả nhau mộc ở cọ mộc mọt việt voi tây chi phí ca từ ria sập bẹp giang đời xa cam pia dương của bridge com con chỉ môi mai ơi bán khăn ông sa sơn à ni ở cồn trai pro say thôi bon đăng cồn quạt xong cồn quạt nâng xong cả mà tu cả mọi chọc cam pia chẳng tu bay côn dương xong mình ruột men bàn tay bây giờ bàn xong khăm mà tôi đôi chân ấy ruồi cảm pi chẳng tu nết ti cả tập cách con trái trời thôi chẳng mà giang tiết con ông sùng cung khăm ấy cái bờ bịa mối tha hai món và sơn tạ đặt đâu để dân lư hai thà khai món sơn đặt đâu nâng hai tam bẹp khăm ấy cứ khai chỗ chân năm nâng khai chung bắn đã lại con trái trời nứt đòn miệt đa bị đa bởi con trai miệt đa bị đa nơi chừng ấy cái hai ca là cả tình yêu non khnhi tới chun bài tất nôm chấm nay trời sạch sốt sáng áo bài bị chạy lôi cả prà cả chun đòn cọt thoại cùng cọt háo sâm tại đà liền cào cầm áo gió vi tì ca châu chín năm chung bắn lấy xua chloi khnhi tới bị riêng ngày nâng tại đà liền nhà na ngày này tới liền nhà na ấy cứ thao sầm khăn xua khnhi thay dương ban sông cả mà tô mai ở chun bài mai ở hồi nỡ chun tụm liệm bẩm vẽ rồi bò mai ở hồi nỡ để chạy từ vinh hai bây giờ ban chun bây giờ ban sông cả mà tô soi tức soi ấy chun cọt háo sâm nhưng tại đà liền cho nấy tu nết ti câu nó cái háo thạch cá là cả tình yêu ai nết chỉ cắt từ nhú con trai nơi chỉ môi mẹ ơi chỉ nết bài tật rất là nghe thay là xa tới bàn bòn tràn chuyện kê tụ bày mẹ chi mẹ là u được toàn tràn chuyện kê mén trời mọt tràn chuyện kê mén phần là bón của tràn chuyện kê đài ai bà ca sẽ nặng cắt từ nhú con trai cua từ rước về với lia thôi bón cực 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 lên môi đang bày bà ca xa rập hiệp rạp thạc nhóm con nhóm đàn con miền đà bày đà và các ao nhẹ sọc nhẹ phum để mà châu ruộng nâng tê và đá lư thà mai ở bất chuyển miền côn trai sông đăng côn thành nó côn mai để ban phẩm ca trăm côn là lấy côn thôi bón tọp non sông côn mai cầm hoa khóc côn giang na ở côn sông tu cầm ở côn miền cam miền pi hai sông mà chuột mai chuột ở nâng riêng rò chi to từ tiết tập này mai ở rung rương rít chầm ran trai o sờ bay đi đây không chết mai ở nâng ban là dụ ve đôi pịa cái ta thôi bón chầm ran phải chốn chun mai ở đôi chân nó đài ba côn trai na ban bật tam côn long tụm đông đi hai thập ca và nặng cả từ nhu hai côn đằng anh tư ti cả lại na có sọc có chấm rong chấm rán khăn ông cầm pi mang cả lát thật ti phần đi tha miệt ta bị tọa bạt tha năng ê tam mang kẹ là một tầm măng crua sa na tụm rong bầm rong miệt đa bay đa crua sa no anh chim mang cô đỏ đom chẳng hai bàn chỉ crua sa năng miên sụp hẹ miền côn cả mà bị na cả mà bị thua ở bên khăn ông thế thì chạy chết hai crua sa đại rong tục tu vi ni ក្នុងគ្រួសារចេះតែលកម្មលកោលខៃលខះមកពីអីក្នុងបារាលោកថាផ្លូវវិនិច្ឆ័យមាន12ផ្លូវបើកូនឈើឈានជើងដើរទៅជាន់ផ្លូវនឹងវិនិច្ឆ័យហើយវិនិច្ឆ័យមួយនោះថាកូនប្រុសស្រីណាមានទ្រព្យធនធានហើយខ្លួនមិនបានចិញ្ចឹមរក្សាមេត្តាបិតាដែលចាស់ជរាហេតុនោះទៅជានាំឲ្យវិនិច្ឆ័យដូច្នេះផ្ទុយបើសិនជាមិនដឹងគុណម៉ែមិនដឹងគុណឪធ្វើឲ្យម៉ែឪក្តៅក្រហាយនាំទុកទោសខ្លួនវិនិច្ឆ័យបានជាកបលមហាព្រំដែលកាត់កហើយឲ្យក្បាលទៅកូនទាំង7អ្នកយកទៅទុកដាក់ថាបបោះចុះក្នុងទឹករីងសមុទ្របបោះចុះទៅលើអាកាសនឹងរាំងភ្លៀងបបោះចុះមកដីឆេះទឹកឆេះដីតលកូនយកទៅទុកដោយប្របីក្នុងវិញគ្នាមកថែរក្សា